chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna, allin tuta kachun llapallaykichikta rimakuykullaykichik kay chisinkuy tutapi kaqayriki ña chaykaramuchkanchikña riki kay programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqan wawqillaykuna pallaykuna rimariyninchik programa chaykamullachka chaynata riki frecuencias 100.5 hinaspa frecuencia 89.7 de Radio Agricultura riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki chaynaqa qamkunata riki rimakuykullaykichik kunan kay sumaq tutapi hinaspa riki nikichik allin tutayakachun llapallaykichikpaq riki aw taytanchikpa sutinpi ri punta qallariypiqa hinaspataq riki yachasqanchik hina riki kay punchawkuna riki paraykamullachkan wakiqninchikpaq kusiy wakiqpaqqa llakiytaq wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpi, porque wakiqkuna riki wakiq llaqtakunata nisunchik ya riki aw chaypi wakiqkunata afectaykullan riki kay parakunapas wawqichallaykuna panchallaykuna chaynapi riki kay tumpa waqay hinakuna riki a veces llaqtanchikkunapi riki aw bien wawqillaykuna pallaykuna qari kay programallanchik chaykamullanña hinaptinqa riki ya chiqap chaymanña yaykullasunchik. Kunantaq kachkanchik riki 15 enero killa wawqillaykuna pallaykuna horanchikpa riki aw 8:09 de la noche. Ari fundunchikmi kunan chinkarun chay mana funduywan lluqsimuchkanchik pero igual wawqillaykuna pallaykuna allichaykuchkasunchik mientras transmitinanchikkama pero ña kaypiña tarikullachkanchik riki aw. Más bien riki qamkunapas compartir nisqanta ruwaychik kay programallanchikta riki wawqillaykuna pallaykuna ay chaynapi riki kay programanchik chayanqa riki wakiqkunaman hinaspapas chay comentamuychik hinaspa qillqakamuychik ya wawqichallay panichallay. Chaynaqa willakuy riki willakuy wawqillaykuna pallaykuna kaqaya riki aw kaqaya kay anticiclón boliviano nispayan sutinchaykunku manaña kunan anticiclón del Pacíficoñachu kunanqa anticiclón boliviano nispaña sutinchaykullanku riki wawqillaykuna pallaykuna chayñas qawanchikpi kachkan nichkanku chaysi nisyu para nichkanku mana chayllachu sino nichkantaq kay yachaysapakuna chay alto qhawaqkuna ari punta abuelonchikkunapas chay qhawaqku riki aw inti killata siempre riki aw chaymi inkanchikkunapas kara inti watana pero iman pasakun kunan chay ciencia rikuramusqanmanta chaykunapiqa manaña creekanñachu natin kunan cienciapas yaqa chay estilotataq utilizachkan pero maquinakunawan riki aw chay maquinakunata utilizanku chaykuna riki leechkan hinaspa chay pronóstico del tiempo nisqanta ruwamuchkan chaysi riki nichkanku riki kay según planos satelitales wawqillaykuna pallaykuna kunanqa fenómeno del niño hamuchkan nispa. Chay fenómeno del niñota mana qayna watamanta uyarqanchikchu qayna wata huk pasaq watakunapi rimay karqa fenómeno del niño, fenómeno de la niña nispakuna y kunanñataq riki niwachkanchik chayraq riki aw primero kay anticiclón riki anticiclón boliviano kunanqa chay sutiyuq Boliviapi riki chay kay parakuna riki rikurirun nispa nichkanku hinaspa kay lliw Sudamérica nisqanta afectachkan nispataq rimaykachkan y chayñataq riki chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay fenómeno del niño nisqan chayraq hamuchkan hinaspas kay kay killakunapi chayamunqa nichkanku riki aw chay kay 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 killakunapi chayamunqa sichum chay kanqa hinaptinqa niñowanqa imam pasakun niñowanqa riki kay norte lawtam nisyuta yakupan aw lliw lluqllan. tiyun riki llaqtakunatapas aw kay costa lawpi llaqtakunata riki aw maypiqa mana chay sistema de drenaje nisqan kanchu ari kay Huamangallapim kan chay drenaje riki aw ya carretera ukuntamiki lliw aspirunku wayquta riki aw chayllantaña yakuqa purichakun manaña carreterantaqa riki aw chakichallapi purikunchik maynaña maynaña parapipas. Pero puntataqa mana chay karqachu hinaptinqa sapa callemiki mayu riki kakuq aw mayu rikuq riki sapa calle wawqillaykuna pallaykuna principalmente kay San Martín nisqan riki aw San Martín riki hanay urqumanta Chamanawata chaymanta pacha riki yakukuna paqarimun chay tukuy urayta riki ripukuq hinaspa riki kay Chamanapata kay Picota chaykunamanta riki ripukuq tukuy urayta San Martín nisqanta y chayñataq riki sapa parapi afectasqa kunanqa manaña kunanqa manaña kay hanayllapi kay curva riki kay Río Seco curva Ucupampa waklawnin chaypi kachkan huk drenaje chaynataq riki kay Suquiacatupi chay Suquiacatu hanachanpi kachkan huk drenaje entonces chayllaman yaykuykun ari kay hanaykunataqa avenida Kinuapata imas hanakunataqa lluqllaqa hinallam carreteranta purichkan pero chaypim tukun chaymantaqa ukumanmi yaykurun hinaspaqa chay purikuchkan huk lawkunapipas chayna riki allin kasqanta qhawaykuspa lliw drenajeta ruwaparunku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Hinaptin chayqa huk parteqa allinya riki huk parteqa allin porque beneficiawanchik riki lliwta riki wawqichallaykuna panichallaykuna mallamampa kikillanmanta rimarirun chaqaya riki bullanchik bueno wawqillaykuna pallaykuna entonces willakuypiña kachkanchik tumpata pagaykullasunchik a ver un ratito un ratito. Chaynaqa riki nichkaranchik wawqillaykuna pallaykuna ri kay Huamangapi chay drenaje nisqanmanta hinaptin chaynapi mana ancha yakuqa purinñachu riki aw y huklaw callekunapipas rurarunku chay drenajeta y allinpaq riki wawqillaykuna pallaykuna principal callekunapiqa manaña mayu hina purikunñachu mientras kay punchawkunapi incluso qawachichkarqaykichik chay llaqtakunapi mana drenajepa kasqanpiqa iman pasakuchkan chaqay lluqlla riki aw ñanninta purikuchkan hinaspa hasta wasikunamanpas lliw yaykuruqarin riki aw hasta motokunatapas lliw aparqarin chay videokunata qawarqanchik kay punchawkunapi chayna riki aw chay huklaw llaqtakunapas copiachkan pero wak norte lawkuna riki kay costa law principalmente mana drenajechu porque mana riki kayna temporallanpi riki paran hina huk huk punchawkuna killakuna watakunapiqa mana kanchu hinaptin paykuna dejakurunku riki para tiempollam yanqaña quejakunku rimanku para yaykuruspa lliw wasikuna tiurun hinaptinñam rimakachanku autoridadmanta contrapi kikinkupas bueno pues chaynam wawqillaykuna pallaykuna pero chay pasaron hinaptin qunqakurunku autoridadninkumanta qallaykus kikinkupas kikinkupas riki aunque sea riki murullatapas ruwakunmanku sumaqta riki aw chaynapi ama chay yakukuna wasinkuman yaykurunanpaq pero igual mana kasiankuchu pasaruptinqa qunqakurunku chaynakunamiki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan aw. Bien, entonces mana chayllachu ña kachkanña riki estado de emergencia kay 20 regionkunapi gobierno declarayku riki estado de emergencia nisqanta kay parakuna riki kasqanrayku riki aw pero yapaykamun hayninpa ñawincharqanchikña wawqillaykuna pallaykuna chay estado de emergenciata ña ñawincharqanchikña. Pero kunanpas chaqay yapaykamunku riki Cusco, Ayacucho, Lima, Pasco, Braen, Loreto, Piura y wakiqkunapi chaqay rikaw ña estado de emergencia churasqaña chaypi riki nichkan rikaw kay carreterakuna sichum kay parapa kawsanpi chaka wichiykunqa utaq qaqapas wichiykunqa utaq chay chaki wayqukunapas aparunqa utaq riki sachakunatapas altunmanta wichiykamun rumikuna imapas y chaypi ahí mismo llamkarinankupaq. Y chaynañataq niwachkanchiktaq kay estado de emergencia servikuchkantaq chay ayllukuna kachkanmanpas sasachakuypi. Aw, entonces chay ayllukuna yanapanapaq, aw, kay lluqllakuna purisqanrayku a veces llaqtakunapi ayllunchikkuna yaykunman sasachakuyman, riki, aw, wasichallanta tiurunman, aparunman, yaykurunman, wichiykarachinman, pirqankuna riki wichikuykurunman, oh, siempre chaykuna pasakun kayna parapiq. Entonces, pa chay chay punchawkunapi atendinakunapaq chay estado de emergencia kachkan. Kaqay kunan ari kay Huamanga chirichaykamuchkanmi, ari kay wasita chirichaykamuchkan, chiri chiricha siempre wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay riki apacheta, apachetapas pachakuykullan kunanqa kay napas, aw, kay rasuwillka pachakuykullachkan riki sumaqllataña kay ruyaq punchuchanwan riki, aw, punta ruyaq punchuchanwan. Puntataqa riki ruyaqllañam kakurqa, pero kay calentamiento global ninkuchu anchaywan riki kunanqa wawqillaykuna pallaykuna riki hasta chay ruyaq punchuchakunapas lliw tukurun riki, aw, tukurun, hinaptin riki halayarun urqunchikkunapas, principalmente rasuwillka riki, aw, rasuwillkam siempre watan watan ruyaqchalla riki sumaqcha kakuq, chayman chulluchamuspaña tukuy urayta riki manteneq. Y kunanñataq riki tukurun, usyarun, pero hinalla chay alto law quchachakuna chaymanta riki uray lawman puririmuchkan. Riki wawqillaykuna pallaykuna apacheta qawaychik, apacheta imayna situacionpi tarikuchkan. Carrokunapas sayarqarin riki, mana pasayta atichkanchu. Pasajerokuna runakunañataq aprovechaykuchkanku imata grabaykuypi kaqay ruyaqllaña sumaqllaña wakiqkunaqa muñecochatapas ruwachkankuraq, wakiqa estirakuykuspanku fotokunata videokunata hurqunakuchkanku igual o mana chayqa pose, pose chaynallata ruwaspanku, ya está wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna apachetanchikkuna kay punchawkunapi. Ay, kayqa sector Carhuaz, Licapa, Apacheta, chay kunanqa lastallaña kakuchkan y como carreterakunapas perde perdetaq y chaynapis carrokunapas riki, aw, chulluchaykuchun, pasachaykuchun, limpiachaykuchun, manataq kaypiqa kanchu riki, aw, chay limpianapaq riki, aw, huk lawkunapiqa kay maymi siempre lastananpiqa mana kay Perupichu, sino huk law suyukunapi, nisunchik Estados Unidos, Canadá o Europa chaynakunapiqa kanmi riki chay ñan limpiana especial maquinariakuna, tractorkuna riki especial riki, mana kay ñuqanchik hinachu, sino huk huk clase maquinakuna, incluso hatun trailerkunapas kan ñawpaqninpi palayuq. Chaymi limpiaykarin qhipanta purichakunku riki, chaykunapas kanchu, suyanku chullurinantaraq, tumpata sosegachaykunantaraq, punchawqa incluso kay punchawkunapas wawqillaykuna kunan punchaw, kunan punchaw tardeyaykamusqakus carrokunapas wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangaman hamuqkuna riki, Limamanta kay Huamangaman hamuqkuna riki tardeyaramunku, porque chay yakukuna chay lastakuna tumpata kay rupaychawan chulluchaykunantaraq suyarqaku y chaynapi puñuchaykurqaku riki, nadata samachaykurqaku chay kay videokunatapas ruraykamunku, chaykamuspa gustan compartir nispan ruraykamunku riki, y chay qhawarichkanchik, entonces tardeyaykamurqaku carrokunapas riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq wawqichallay panchallay carrokunapas chukachkantaq riki, chukachkantaq kaqay riki, kay Tambo, Tambo, Ayacucho, Tambo, Curva Apacheta chaypi chaqay wawqillaykuna pallaykuna huk huk trailer camionetawan chukarusqa riki, trailer wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypitaq riki chay camionetapi kaqkuna kirisqa tarikullanku chay camionpi kaq chay trailerpi kaq manaya chaypiqa riki sapallancha riki chofer riki, entonces payqa manaya ri incluso kaypipas kachkanchusmi video riki, aunque logonkutachus churaramunku pero igual ahora qawaykuna kaptin qhawachaykusun riki, chayna accidente riki pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi, ya está. A ver, audiochatapas riki kichaykusunchik ya, está waqaychik. Waqay riki, camioneta waqay, ña tukurus paqway camioneta. Ay, kanchu chuni, kanchu chuni. Achkichankuna kanchu. Trailer, trailer tumpata puntanta riki ñatuykarin, ¿no? Con cuidado, hay que caminar. Despacio, hay que curvas, Kay parakuna kasqanrayku akaqa ñawpaqninta combustible apaqraq wawqillaykuna panaykuna combustible apaqraq kay camionetapas waq huntay huntay cargayuq wawqillaykuna kamantinkunaraq kuchumantinkunaraq kay trailerpaq may kasqachu chay ñawpaqpi nan chay ruedachan kasqachu chay allintachu churanakurqaku wawqillaykuna Cambio arriba. Y está, este combustible apaqtaraq waqnawqaku wawqillaykuna panaykuna no puede, no fácil kachkan. Huk ñawpaqninta pusaramuspanku waka qipantaqa apakunqa waq qiwirukusqarqa no hay camión purinmanchu wawqillaykuna qiwirukusqa direccional waqaychata. Chayna riki waq camionetapas waq ñawpaqnin law allinsuta waqraq churanakurqaku maynachataraq wakna quedananpaqqa. Ari chaynan kay accidente pasarukun riki wawqillaykuna panaykuna kay yunka lawman rinapi. Mana chayllachu sino kay Vía Los Libertadores ña rimanchikña kay namanta kay Apachitamanta Licapa chaykuna lliw lastallaña rikurusqanta. Pero mana chayllachu sino kachkanta accidente wawqillaykuna panichallaykuna Expreso Chancas nisqanchaqa rikaw kay Nuyu pistapi paykunapas Nuyu pistapi seguramente kay trailerpas kay camionetawan igual Nuyu pistapi rikaw velocidadwan rirqaku mas pista Nuyu manaña qiwiyta atinkuñachu churanakurunku rikaw igual kay naña ómnibus nisqanña a ver cambiaykusunchik fototañataqya entonces kaqay kay ómnibus wawqillaykuna pallaykuna chukarusqa rika Expreso Las Chancas nisqan huk camionetawantaq camionetakunam churachkanqa camionetakuna imaynam porque camionetakuna yachasqanchik hina velocidadwan ripukun rikaw bala hinaña ri camioneta kasqanrayku 4x4 raqmi chay especial correchinku wawqillaykuna pallaykuna entonces kay para parachawan riki ñankunapas kachkan lluchka rikaw lluchka wawqillaykuna pallaykuna y chaynapi kay accidente pasakurun. Antes riki mana kanchu wañuy solamente kay camionetapi kaqlla kirisqa tarikullanku porque takakurunku y chayñataq riki kay nariki kay Expreso Chancaspi riqkunaqa total sanokamalla porque mana paykunaqa carro sayaruptin apenas chiki qaparinku mancharinkupas rikaw porque incluso ninku kay camionetapi kaqqa tumpa tumpallas tumpa tumpallas manas nishu graveqa kanchu pero kayqa maypitaq pasakurun kayqa Cusco lawman rinapi sector Limatambo amalla mama capitalman chayaykuchkaspaña alto ñamiki chay Limatamboqa rikaw chayta qispirunqa Alto Pampaman Alto Pampaman wak qipamanqa ya Cusco ñamiki entonces chay Limatambo zonapi kay accidente riki pasakurullasqa wawqichallaykuna panchallaykuna rikaw chaynam accidentekunapas kay lawpi wak lawpi wawqillaykuna panichallaykuna riki mana chayllachu mana chayllachu kay willakuy bueno kay accidentekuna dejachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna accidentekuna dejachaykusunchikña ari kachkanman mas accidentekuna pero tumpa tumpa niqkunalla rikaw ya kay ñataqmi kay llaqtanchikkunapaq principalmente comunidadkunapaq kay resolucionqa servikun ya a veces iman pasakun de que comunidadninchikkunaman yaykuchkanku riki sapaq runakuna rikaw mana pindiq runakuna yaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna incluso autoridadkunapa yanapasqanraq rikaw chay privado nisqan yachasqanchik riki comunidadpaqqa kan riki kikinpa leynin rikaw ley de comunidades campesinas y nativas nisqan wawqillaykuna pallaykuna chaypi nichkan imaynam chay allpa comunidad allpa rikaw anque chayta sarukuykuspa wawqillaykuna chay leyta sarukuykuspa kunan kay COFOPRIpas yaykuruntaq chaymantapas rimachaykusunchikraq manaraq kay asuntomanta rimaykuchkaspa chay COFOPRImanta rimachaykusunchik igual COFOPRIpas yaykurun llaqtanchikkunaman runa rikaw imaynanpi munapakunku riki porque COFOPRImi kay lliw lotizaron llaqtaman yaykuruspa hinaspan riki titularon titulota chaskirunku chaywanñataq tramitarunku riki chay techo propio nisqanta munayllapaqña suma sumaq wasikunata material noblemantaraq aw hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna. privatizay privatizarunkuña, porque titulota entregaykunatinqa chay tituladoñamiki dueño wawqillaykuna pallaykuna allpawanqa. ¿Aw? Entonces chayqa chay ley de comunidades campesinastapas afectanmi, ¿aw? Chay COFOPRI, chay famoso titulación, ¿aw? Pero llaqtakuna kay Vinchos law, Ticla law, kay llaqta cercakunalla, pero mana kayllapichu, sino lawkunapis lliw a nivel nacional chay pasakuchkan, rikaw. Kay terrenos comunales nisqanta llaqtata titulachkan. Tituluptinqa chay tituluyuqa riki runa qhari tukurunqaña. Yo tengo mi título, papá. Pero qamqa comunerochuma kanki, utaq rantirunqa huk kaqnin riki, huk kaqnin pipas mana comunerochu, ima runapas riki rantirunqa y mana padronakuy munanqachu, mana comunero kayta munanqachu, pero chay loteta rantirunqa, wasita rurakurunqa, ima ima negociotapas rurakunqa, natinqa qarquyta atinkichu. Papá, yo tengo mi título, he comprado, nispa riki paykunaqa defendikurunqaku, rantisqay allpam kaqaya tituluyuq kachkan y tituluyuqtaq manaña riki, aw, este es terreno comunal, ley de comunidades hina, esto que el otro, que aquello, ya no se puede, wawqillaykuna pallaykuna, ya no se puede, manaña, yanqaña, riki, aw, pero hina comunidadmi chaytaq permitichkankichik. Ay llaqtay lawkunapi lliw titulasqaña llapa llaqtakunapi kachkan riki, aw, llapa llaqtakuna riki, ya titulasqaña chay kay riki, aw, llaqtanchikkunapipis igual, aw, munayllapaqña riki, aw, titularunku chay techo propio nisqankunata riki, aw, solicitakurunku ya chaywan riki wasita rurakuykunku titulado. Y chayqa afectachkanmi kay ley de comunidades campesinas wawqillaykuna palaykuna, na? Afectachkanmi. Pero mana chayta cuentata qukunchikchu, afectachunpas amapas chay oportunidadtaq hay que aprovechar nomás oportunidad. Chaqaya titulamuchkan chaqaya wasi rurakunapaq qumuchkan gobierno yanapakuyta, waqay vecinonchik llaqtapas kachkanña wasiyuq waqaya ruwarunkuña, lograrunkuña, porque qawanchik vecinonchik llaqtakunata riki chay wasikunapas todo material noble pisuyuqkuna hasta nayuqraq riki chay punta wasikunata wasi rurasqakunata dejaruspan material noblewanña riki ya modernizado, ya modernizado. Manataq ni kay napas kay COFOPRIpas motivanchu riki comunalkunapiqa hina chay usansanman hinam wasikunata ruwaykapusunchik, hina allpachawan mituchawan aunque sea sumaq taraqyasqachatapas pisuchayuqtapas imachayuq sumaq sumaq modernochatapas, pero antiguo usansaman hina mana chayqa pasakunchu. Kunanqa ladrillowan material noblewan ruwarunku, hinaptinqa chay ornamento comunal ya manaña riki valenñachu wawqillaykuna palaykuna, ya simplemente chaynapi wakiqkunaqa nimuchkankuña rikaw, manañam chay llaqtaykiqa comunidadñachu, manam chay llaqtaykiqa indígenañachu, no, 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 porque ya está modernizado, ya incluso nichkan chay hasta juezkuna, qayna watakuna ñawincharqanchik, hasta juezkuna nichkan rikaw, cercaña huk punchaw purilla, huk punchaw purinapiqa imaynamá comunidad indígenaqa karunqa, ya usted ya no son indígenas nispakunaña paykunapas tratawachkanchik. Aunque ñuqanchik hinallan defendikuchkanchik rika, kanmi ley ni ley de comunidad, pero comunidad nikiqa hina llaqtaykipuni ya está titulado, ya está COFOPRI, ya está ya en registros públicos, mana comunidad llaqtachu, sino independizado. Justo chay pasakuchkarqa kunan kay willakuyman yaykusunchik. Justo chay pasakuchkarqa riki kay Hatun Pampa nisqanpi waka Cangallupi wawqillaykuna panillallaykuna, comunidad campesina de Buena Vista chaypi. Chay comunidad campesina Buena Vistaman yaykurusqaku sapaq runakuna. Haykaya yaykururaku, mana chaytaqa aclaraykuanchikchu kay willakuypi, pero chayman yaykurusqaku hinaspa paykuna riki manaña ni comunidadtapas kasusqakuñachu, ñuqaykuqa conseguisqayku, ñuqaykupaq kay leymi sayapakuwanku, porque ley kantaq riki ley de posesionario, sichum qam yaykurunki maymanpas hinaspayki chaypi leyman apakus, ya yo soy posesionario, ya unayñam kaypi yachani, así que titulawayña gobierno nispa niykunqa, gobierno yaykuramus titularusunkiman ya. Y chay haykataq pasakun wawqillaykuna, cantidad wawqillaykuna pallaykuna, na wak costa lawkunapipis igual. Entonces, kaqay kay comunidad campesina de Buenavista chayman yaykurusqaku runakuna. Hinaspanku chaypi sachankunatapas, lliw eucalipto imankunatapas, Lliw puytirqarikunku, ya, nosotros hemos comprado, ese es nuestro invasión ya, invasión, ya, propietario kaniku ya. Pero comunero pami kayqa, eso es terreno comunal. Chay juiciopi kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, juiciopi kasqa chay. Ya. Kay proceso judicialpas puñukurqataq riki wawqillaykuna pallaykuna. Avanzan riki, allichallamanta, rinraq manaraq, rinraq manaraq, chaynam kay proceso judicial, hayka tiempotaq procesokuna quedan. ¿Acaso ahí mismochu solucionanku? Ahí se demorachinku a propósito chunka wata, iskay chunka wata, porque chay demoraypiqa beneficio abogadokunapaq, porque abogadokuna riki watan watan riki asegurachakuykun sueldochanta, propinallapas kanqañami kaqa ya, aquí ya estoy asegurado ya. Beneficio kay juzgadokunapaq, chaypi llamk'aqkunapaq, porque chayta riki mana tukuyta qatipanqakunaspa carga procesal kaku tanto lay tanto ruwakuyniyku nisparaq, aw? Pero chayna unaychapipas igual kaqaya juzgado mixto de Cangallo wawqillaykuna pallaykuna, chay ordenamiento territorial comunal nisqanta ruraykullan hinaspa leyman hina chaqaya antes nichkanchaw, aqachaqay antes sayapakuykusqa kay comunidad campesina de Buenavistaman. Hinaspa niykurun, según ley de comunidades campesinas, kay allpaqa comunidad campesinaman pertenece. Lliw comunerokunam dueño nispa wawqillaykuna pallaykuna. Unaychapipas chaqaya antes rikaw, según ley de comunidades campesinas, antes sigue mana riki chay invadiq runakuna riki pagaykurqachu chay juezman, fiscal, abogadokunaman, abogadoman siempre paganku. Chaynapi sayapakuykuspan riki chay justicia nisqanta rantirunankupaq, pero mana chay pasakururachu. Hinaptin kay comunidad ganaron chay invasorkunata wawqillaykuna pallaykuna. Kay sentencia niykurun, kachkanmi chay costumbres usunkuna, kachkanmi incluso chay chaypi invasorkuna padronakurusqakuraq kampas ya, ya eran otros comuneros ya. Y paykuna riki chaypi ganaruspaqa ya seguramente titulacionmanña rinanku karqa, antes chay titulación manaqa lograchkarakuraqchu. Incluso chaqay chaypi sachachankunatapas allpachankunatapas lliw dueñakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan chay expediente judicial niykurun, claro y clarito manam kaypiqa es uso comunal, colectivo, mana privadochu. Colectivo ninanqa lliwchapa, social, sociedad. Colectivo ninanqa lliw chaypi yachaqpa, padronasqapa. Colectivo ninanqa, a ver, es comunidad comunal también, pues no, comunal. Chaypi niykurun manam kayqa privadochu. Porque chay invasorkuna rurachkarqa uso privado, particular, no colectivo. Chaynata niykurun chaqay juez wawqillaykuna pallaykuna. Juez Edgar Aquiles López Jurado, allin juez, chay jueztaq felicitaykunaraq kampas wawqillaykuna pallaykuna, comunidadman chaqay leyman hina sayapakuykuspan beneficiaykusqa. Yachasqanchik hina kay programapiqa runatam defendinchik wawqillaykuna pallaykuna pi maytapas chay llaqta waqachiqkunamanta, usurpadorkunamanta, invasorkunamanta, pikunamantapas wawqillaykuna pallaykuna. Chay kay juez Edgar Aquiles López Jurado chaynaraq kasqa mamallay mam iskay sutiyuqraq iskay apellidoyuq Edgar Aquiles, Aquilespa sutinmi López Jurado. Payriki nin kay allpaqa terreno comunal. Hinaptinqa chay wakiqkuna kutiykachipuychik, chay sachankunata, allpankunata dueñoyakurusqankichik, incluso yantakuchkasqankichik, chaytapas kutiykachinaykichikma nispa. Chaqa nin rikaw, paren todo y devuelvan la tierra ya. Chayna, chayna rimay rikaw. Sayaychik lliw, kutiykachipuychik chayta, chay allpata dueñonkunaman, chiqap con dueño. Pitaq chiqap dueñon? Comunidad. No es un tal Salazar, un tal López, un tal Quispe, un tal Guamán, no, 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 sino es comunal. Chayna rurasqami kachkan chay papelninchikkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, según ley de comunidades campesinas. Entonces, allin wawqillaykuna, pallaykuna, kay juez chaynata niykurun rikaw, ay ganarusqa riki comunidad wawqillaykuna, pallaykuna. Ninkutaq rikaw, o sea, chay invasorkuna kayna defendikusqa riki, chay allpaqa samaq allpa. Iriazo ninchik, iriazo chayqa. Mistipi ninku baldío, o sea, sin uso. Total abandonado chay allpaqa kari natin chayta riki ñuqaykuqa runayarachiniku nispa rikaw, porque tarpuyta qallaykunku, wasita rurayta qallaykunku, llaqtayachinku, sachankunatapas riki lliw wischuparuspan chaypi tarpunkuña, entonces chayta riki a veces ñuqaykuqa mana servikuq allpamanmi yaykurqaniku nisparaqsi defendikusqakupa riki wawqillaykuna, panillaykuna, ¿no? Pero kaqay wawqillaykuna, pallaykuna, niwanchik rikaw, kay comunidad antes registrasqa kachkasqa riki kay Sunarpi, registruyuqraq wawqillaykuna, pallaykuna, mana registron kanmanchu karqa, mana chay titulon kanmanchu karqa como comunidad campesina, ganarachikunmanya karqa rikaw. Pero paykuna antes riki chay allpachata riki registrachisqakuña como comunidad campesina Buenavista riki wawqillaykuna, y chay defendieron rikaw. Mana defendieronqa chay título personalchu, porque kaqay nichkan chay COFOPRIpas personalmi kaw. Ya, dueño pitaq, kaypim familia López, familia Guamán, aquí queda familia Bautista, aquí está familia, no sé, ima ayllukunancha, ya. A ver, entreganqakupas nawanraq, ceremoniakuwan, ceremoniakunawanraq. A ver, tal persona, ahorita toma tu título, tal persona, kay título y que tal persona, nisparaq, Pero kay kay kanqa como antecedente wakiq comunidadkunapas recapacitaspaykichik chay usurpadormanta chay allpanta hichunaykichikpaq. Aunque chullallapas, achkanpipas, no interesa, ¿no? Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chayñata riki chaynallataq mamallay, mama kayqa llaki willakuy rikaw. Imam pasan a veces chaynaya wawqillay llaqtanchikkunapi son usanzas, usanzas, pero manay chaywanchu nisunchik allinmi nispa, mana, mana, mana. Wakin usanzanchikkuna ari manay allinchu rikaw, chaykunam allichana, chaykunam allin rurana rikaw wawqillaykuna, pallaykuna. Imataq pasakun kaqaya machuchata, como machu kasqanraykuchiki, ya payqa machuñamiki nispa pagaparusqaku machuwan wawqillaykuna, pallaykuna minata. Chay machucha kasqa pachak mas watayuq, pachak tawa watachayuqña kasqanpas machuchaña, pero seguramente kallpachanpiraq, allin ruraychanpiraq rikakurqa rikaw. Y payta pagaparusqaku wawqillaykuna, pallaykuna chay minaman. Si minakuna siempre mañakun rikaw, tanto ovejata quway nispami kaw, minakunapas ovejallawanmi riki qurqunku, manam sino masllaqa. Pero huknin ovejawanya mana kay mikunanchik ovejachawanchu, chay be be nispa purichawanchik, no? Runachataya ovejacha ninku rikaw. Ajá. Entonces wawqillaykuna, pallaykuna, chayna pasarukusqa riki kay maypim kay, pim pay, primero niykusunchik paytaraq riki sutichanta rikaw. Paymi kasqa tayta Martín Narciso Cruz, 104 watayuq, pachak tawachanña, pachakta riki ya tawa watachawanña pasarusqa rikaw. Payta aparusqaku kay kay minaman rikaw, mina provincia de Santiago de Chuco, wak Libertad lawpi, wak nortepi wawqillaykuna, pallaykuna. Chay minaman aparusqaku, chaypi kay machuchata pagaparusqaku. Imaynanpitaq chayta musyarunku? Llaqta runa siempre, llaqta runa, allintam llaqta runa, llaqta masinchikkuna siempre a veces rachaykunku rikaw. Siempre como cualquier comunero, como llaqtaruna riki, aw, rinku chakrakunapi yantakunata huqarispa, aw, a veces machukunata qatikachakuspa, aw, chay machupas atuqkunapas siempre a veces afectakuntaqmá. Pero manam chaykuna wañuchiypas kunan prohibidoñam wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay llaqta runa riki risqa yantaman riki, yantaman rirusqa yantakun qariqa hinas chay yanta maskasqanpi tarirun wawqillaykuna pallaykuna machuchata riki ayallantañayá, tullullantaña. Haykapiraq kay pagapu karqa wawqillaykuna pallaykuna? 2015 watapiraq ña 10 wataña pasaron wawqillaykuna pallaykuna, 10 wataña pasarusqa. Kay machu chinkaruptin, kay machucha chinkaruptin denunciapas karqa rikaw, como desaparecido. Paysi chinkarusqa kay 23 de julio de 2015 watapiraq wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa ninku incluso ronderokunam hurqururaku hina wasillanmanta nispa. Hinaspa kay machucha yanaparuwachunku pagapaypi nisparaqsi pusasqaku. O sea, machuchata aparqaku cuentollawan wawqillaykuna pallaykuna. Pues kaypi nichkan rikaw. Mistichapi ñawinchaykamus kay partichata, a ver. Estaba desaparecido desde el 23 de julio del 2015 y ronderos le sacaron de su casa indicando que iba a ser su último ritual como para una mina. ¿Ah? Tenja, chaypi chay ronderokuna puni chaytaq pamparusqa wawqillaykuna machuta rikaw. Mina astawan rururanpaq rikaw. Kunan chay machu riki ña kachkan chay aya wasipiña Trujillomanña aparamunku paykuna riki llumpay llakisqa kachkan imaynamá abueloykutaqa aylluykutaqa kaytaqa ruwankuqa justicia kachun nispa mañachkanku, pero kaypi incluso nichkan hasta ronderokuna kachkan involucrado llaqta riki aw, llaqta chaypi involucrado kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Incluso kaypi ña sutinchaykurunkuña kaqaya Ismael Alba Verde y Santos Rodrigo Burgos Jiménez. Paykunam chay ruraq nispa siempre riki, aunque 10 wataña pasaron, yuyaqninqa yuyachkanyá riki, paymi chay ruraq, paymi chay umalliq, paymi chay hurquq, paymi chay siempre riki, hinata paykunata tumpaykullachkankuña, incluso ña poder judicialpas niykuruña kay iskay wiraquchakunata. Entonces kachun ya prisión preventiva hasta kay wañuchisqanku aclarakunankama. Porque kay asunto riki aclarakunan wawqillaykuna pallaykuna. Chiqapchasqa kanan riki aw ayllukunapa beneficionpaq y chaynataq kay machuchapas samakunanpaq riki aw. Porque kay machuchapas samayta atichkan kunankama, almanpas sufri imallachkanpas riki aw. Mas rimari riki wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi. Kay elecciones generales o elecciones 2026 nisqamanta rimasunchik, pero kunan watataqmi kay elección tuparamun riki aw. Tanto elecciones generales chaynataq alcaldepaq riki aw. Y alcaldepaq ña riki 4 de octubre kanqa riki aw, alcalde y gobiernos regionales akllanapaq riki aw, chaynataq atiqninkuna riki aw. Chay gobernador regional, vicegobernadores y chaynataq riki akllanataq kanqa chay hatiqninkunapas riki wawqillaykuna palaykuna regidores rikaw y en regionpiqa consejeros. Bien, pero kay abrilpiñataq apakunqa riki elecciones generales, presidente, vicepresidente hinaspataq senadores, diputados y chayñataq riki aw principalmente chay akllanapaq riki wawqillaykuna palaykuna aw anki chay huknin chay sutin andino nisqanqa bueno chayqa imaynata llamkakunpas chay wawqillaykuna palaykuna pero chaytapas akllanaya kanqa riki aw chay ganadortam chaytaqa riki aw pay arichun nis churaykunku aw ñaqa kimsachu tawachu hinallam akllasqa a nivel nacional anki sapa departamentomanta huk riki nin riki aw huk riki rin aw como candidato. Bien, entonces ña riki kay politikunchikkuna campañata ruwachkankuña llaqtanchikkunapi aw ña qallaykunkuña puriyta aw incluso kay llaqta waqachiqkunapas aw paykuna qaritukusparaq riki aw ñuqaykuq llaqtapaqmi llamkarqaniku llaqtapaq llamkaspami incluso kay comunismomantapas kitakurunchik chaqaya Castillota nispa riki aw hinaspañataq manachu Limata protestaq rirqaku aw kay Ayacuchomanta principalmente puneños wawqillaykuna panillaykuna chay puneñokunata imatataq nirqa wawqillaykuna panillaykuna tukuyta tratarqaku y kay Andesmanta riqkunata aw tukuyta nirqaku riki llaqta masinchikkunata ñuqanchikkunata riki paykuna terrukum kaynam waknam nispa riki aw imamanmi Limaman hamunkichik nisparaq kay Aliaga nirqa incluso prohibichirqa kay Aliaga Lima Centro no, no es para serranos nispa riki aw chay Plaza San Martín ya prohibido Lima Abancay prohibido nispa chayta lliw prohibirachirqa wawqillaykuna esto es este capital imaynam kaypiq protestaq kanqa nispa chay protestakuna incluso huk lawkunamanña pasakurqaku protestaq riki aw Limaqa machutaqmiki y chayna pasakun pero kunanqa chaqa chay rurasqankuta kunanqa chaskikuchkanku wawqillaykuna panichallaykuna kay renovación popular no sé imaynanpich kay hatun nisunchik encuestadoras nacionales como Datum, Ipsos chaykuna churan kay Aliagata como puntachaman aw kunanqa 22 tan churaykunku 22%. Seguramente pagasqa riki chaynanpataña nisunchik wawqillaykuna pallaykuna pagasqa riki kay wiraquchakuna riki chay encuestadorapi churaykun riki aw más o menos qhawarichkanku mayqinmi puntani hina kachkan aya Aliaga Aliaga anki tumpachillawanpas puntapi kachkan en vez de 5 puntos 6 puntos churanankuta yapaykun hinaspa niykun ya tiene 22 puntos. Y llaqtanchikkunapiqa paykunaqa manam ancha kuyasqachu wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya huk ejemplopaq kaymi rurana llaqtanchikkunapi. Mayunmarca nisqan kay Huancavelicapi manam hasta kay actual congresista Wilson Soto de Nación Chopja manam ni payta punipas kuyankuchu paypa ayllunchusmi kay Mayunmarcapi chay candidato wawqillaykuna pallaykuna tayta imam kasqa Miguel Soto Meneses, ya ves, Wilson Soto, Miguel Soto, creo que ayllunchusmi wawqillaykuna pallaykuna. Primo iman, o tío iman, sobrino iman, no sé, porque Soto, Soto pura wawqillaykuna pallaykuna. Paytam kay Mayun markapi como candidato por Renovación Popular de Aliaga, famoso cerdo, porky, kuchi, llapan idiomapi, cerdo es español, porky es inglés, kuchi es quechua. Payta riki wawqillaykuna qaryaramusqaku. Kaqay uyariykusunchik ya, qhawaykusunchik, qhawaykusunchik, a ver. Sí, señores. Ñanam ñuqanchik yachanchikña riki, informaron kachkanchik, hermanos, día a día. Redes sociales, aunque la prensa tradicional nos dice otra cosa, pero las redes sociales, señores, nos están informando la verdad. Es cierto, señores, el Partido Renovación Popular siempre ha discriminado a los del pueblo, a los del sur, más que todo, señores. Nosotros representamos al sur, centro sur, y siempre nos hemos caracterizado, señores, centro izquierda. Por lo cual, señores, yo también respetaba a los señores de Chopja, a nuestros paisanos de Chopja, que eran unidos. Lamentablemente, el señor Wilson Soto, no sé qué tratos ha tenido, a partir de ahí empezaron a desunirse los hermanos de Chopcca, señores. Y lamentablemente, señores, Miguel Soto también llegó con un partido que quizás en zona sur nada está aceptado. Pero ñuqa niyman, señores, ya que kaypi kaykuchkan, como persona ya parlaparikuwasun, no como partido, señores. Partido para rimaptinchikqa, señores, yo sé que López Aliaga, el famoso Porky, no nos representa, señores. Entonces, ñuqa niyman, quizás rimarikuchun, pero como persona, no como candidato de un partido. Chaylla ñuqa rimarini, señores. En este momento, Qallaramun wawqillaykuna. Hermanos, al partido político Potencia Mundial. Así se largan, hermanos. Al partido político Potencia Mundial, Lima Potencia Mundial, porque riki wawqillaykuna. Delincuente de López Aliaga del pueblo de Mayumarca. Ahí está, se van los ladrones. Lárganse, hermano, lárganse, lárganse, corruptos. Esos son corruptos. Ah. Por eso no quieren la gente. Fuera, corruptos. Largo. Largo, corruptos. Fuera, corruptos, traidores. Fuera, corruptos, firma nomás, no hay problema. Ladrones. Traidor. Ah, tú pasas un lugar, debate, hay que encontrarnos. Hay que debatir, no estoy peleando. Mira, sácate ese polo. Esta Renovación Popular. Ya, tu libertad, papá, ya, ya, ya. Chao, papá. Te vas a ver en redes sociales, papi. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna qaryarullasqaku kay candidatonkuta rikaw Renovación Popularta manam qhawaytapas munankuchu llaqtanchikkunapi. Están cosechando ahí wawqillaykuna pallaykuna. Están cosechando. Ñanchik nirqanchik kaymanta pacha, kunan atiypi kaspachik alabakuchkanku. Kunanqa waqapakuspa llaqtakuna purichkanku qamkunarayku comunismotamiki salvarunchik nispa ñuqanchikqa manam wawqillaykuna comunismo derecha izquierda ima qanraykakunpas chay ñuqanchik quichuakunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Somos nación quechua. Ah, wayruna wawqillaykuna pallaykuna. Inkakunapa manachik inka descendientechu, pero somos los waris, ¿ya? Kay uray lawmanñataq son los chancas. Ah, chancas, quechua, quechuanchik, quechua chanca ninkumaw. Ah, acá central. Los otros vendepatrias, los huancas, ¿ah? Ah, huancakuna, Españakunawan riki, traicionar inkakunata. Ah, bueno, cosas del pasado, pero kunan wawqillaykuna pallaykuna ya ñuqanchik kanchik quichuakuna, como quichuakuna yachanchik wawqillaykuna. Llaqtawan kaq runataqa chaskinchik abrazowan, kuyakuywan, hamukuy papay, mamay, niñucha nispamiki. Pero mana llaqtapaq hina llaqta imamanta hamunki nispa qaryarqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaykunan rurana llaqtanchikkunapi, ah, kaykunan rurana llaqtanchikkunapi chay runakunata mana chaskinachu, ah, chay runakunata tiyanqa chaskikuchkawaqchik. Mas rimaririku wawqillaykuna pallaykuna chayñata noticias nacionales nisqanman risunchik chaypiñataq rikaw akaqaya tayta Ollanta Humala, aw, Ollanta Humalapa riki chay hoja de rutata firmakuykuspa llaqta traicionarurqa rikaw chaymantan kuna uchku wasipi tiyachkan mana chay traicionasqanchikmantachu sino chay campañanpaq qullqi chaskikusqanmanta. Pero imataq pasakun kay Keiko Fujimori igual campañanpaq qullqita chaskikurqa chay famoso chay Lava Jato, chay famoso cócteles, cócteles nisqan pay rurarqa empresariokuna chay qullqisapakuna chay testaferronkuna qullqitaqa quq, pero chay qullqita riki mana churayta munarqakuchu tal empresario, tal empresa, tal BCP, Buena Vista churaykamun tantos miles nispa mana churayta mana, claro, mana churayta munarqakuchu chay sutinta ni paykunapas rikuriyta munarqachu porque paqarin mincha riki sutinku rikurinanmanta, pero igual se sabe, todo se sabe wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqan pikunam pikunam aportan kay Fujimorismowan tanto qullqita chaqa chay BCB chaqay kikinpuni willakurqa nos damos, hemos dado 3 millones. Bolsapim chay yana bolsapim aparqani yaqa kukata imaynam llaqtanchikpi apanchik kukata. Chayna apachkaq hinas kukata apachkaq hinas apasqa yana bolsapi mana yupa. Haykay kakurqapas karqacha unos 300, 350 mil solamente montuykuspaymi aparani. ¿Qué tal vergüenza wawqillaykuna pallaykuna? Y chayna rurasqanmantam procesopi karqa rikaw. Y chayta chaqaya kay Tribunal Constitucional niykurun manam chayqa huchachu. Pero chay lavado de activos riki maypipas Estados Unidospi, Europapi, Chinapi, kay Perupi, Japón, maypiñapas lavado de activos es delito. Chay qullqi chaskiyqa, claro, manay delitochu karqa. Hinaptin imaynanpima mana chay empresariokuna sutinta tranquilo, fácil era. Empresariokuna sutin churaykachikun ya tal empresa, tal persona, tal empresario, estoy poniendo mis 100 mil, 200 mil, un millón, ya churaykun kara, tranquilito. ¿No? Estados Unidos ya libre churakunku. Donald Trump, ya tantos millones toma para tu campaña. Chay manaraq candidato kachkaspa qullqita regalakusqa y mana pakanakunkuchu paykunaqa. Estados Unidos tal empresa ta da un aporte millonario empresariokuna que riki alabakusparaq chaymanta qipa punchawtaqa riki ninkurqa ñuqa ñuqa financiarqani chaymi ganan riki nisparaq. Pero imaynanpitaq kaypiq pinqakuraku? Chay lavado de activos nisqanta rurarqaku. Chay qullqita chaskirunku hinaspa chay empresario mana sutinta churachiyta munarqachu chayta riki. A ver, llapa partidariunchikkunata qayay, wakan mama Carmelata qayay, mama Carmela. Kay 100, kay 1000 soles, kay 1000 solista Fuerza Popularman churaykamuy. Tayta Pedro, hamuy, esta toma 10,000 soles, kayta churaykamuy Fuerza Popular sutinman. Tayta Juan, hamuy, Juan, kay 20,000 soles, kayta Fuerza Popularpa sutinman churaykamuy. A eso se llama lavado de activos. Y chaytataq riki kay igual kay Ollanta Humala chay pues rurarqa yaqa llapan candidatokuna qullqitaq chaskin wawqillaykuna palaykuna, eso no es delito tampoco. Pipas maypas kay Vinchos alcaldenchikkunamanpas igual qullqita hapiykachinku y el otro pone su 1000 soles, el otro pone su 2000, su 3000, todos financian, con esa plata gana el alcalde le reembolsa o trabajo chatajospa. Eso pasa. En Vinchos pasa. Actual alcalde tiene así sus financistas. El futuro alcalde que va a venir igual tiene su eso es libre. ¿No? Pero churanayki a sutikiwan. Aw, y chay kanan wawqillaykuna palaykuna registrasqa. Campaña chay candidatomiki ninan campañaypaqmi tal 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 persona, señor Juan, señor Pedro, señor Julia, Julio, mama Margarita, paykunam qullqita churamurqa, ahí está, el otro ha puesto su 1000, 2000, 3000, eso es normal. Pinqakuychu chay, manchakuychu, no, normal. ¿No? Chaymanta qhipata, bueno, alcaldeta qatikachakunqa, alcalde dame chamba por gusto te, ese es otro problema ya pues. Kay financiamiento campañamanta rimachkanchik. ¿Ah? Y kay Ollanta Humalata igual, chayna chaskirqa wawqillaykuna hinaptin kunan nichkan riki, como Tribunal Constitucional Fuerza Popular niykaramun, señor Fuerza Popular chayqa delito chuqay, por lo tanto, archivamos. Ollanta Humala kunanqa chaywan kutin. Si Keikopata chay financiamiento cortaronkichik chayqa mana va, entonces ñuqapapas mana valenchu, wakiqkunapas igual. ¿Ah? Y ñuqapaqa delito, entonces paypaq mana delitochu, entonces ¿en qué andamos? ¿Ah? Incluso nichkanku pay jefa de organización criminal. Papan Ollanta rimachkan kaynata, paymi jefa de organización criminal. Papan kay llaqtanchikta paqwayta riki mana allinman apaykurqa kaqay kay Keikopas llaqtanchikta kunan mana mana allinman apaykun lliw rantirqarin rikaw. Mamantapas igual castigarqa, maltratarqa. Kay Keiko taytanman sayapakurqa, mamanta maqachirqa wawqillakuna paykuna. Yaqalla wañuchirqaku mamanta. Chayna nichkan kay Ollanta. Y tiene razón, pues, de reclamar. ¿Ah? El 15 de enero, justamente kunan punchaw chay denunciayku wawqillaykuna, 15 de enero de 2026. 9 meses de prisión preventiva. Tribunal Constitucional, Poder Judicial niykurunña chayqa manam delituchu. Pero Ollanta Humala sigue preso por ese delito, mientras Keiko sigue libre por ese delito. Chaynan chay justicia rikaw imaynanpi porque chaqaya fujimorismo miki kay atiysapakunan watanakuruspa riki munaychakuchka kay Perú ninchikta nispamiki payrichun payrichun lliw llapachanta carcelman apaykuyta munachkan y paykunañataq riki libre rikaw no nosotros no. Ay kay actual fujimorista Rospigliosi pay pasao kunanqa qharillaña fujimorismo qullqita riqsiruspa kakuchka wawqillaykuna paykuna. Mas rimari, mas rimari wawqillaykuna paykuna, Mininter, Ministerio Interior, no mallay mama kay avión rikurimunqachu imaynaya. Mana fabricaq empresarios rantikamun avionta kay Ministerio de Interiorman. Hatun avionta rikaw chay avión presidencial nisqanta. Pero kaypi ña ninña wawqillaykuna pallaykuna maymantam kayta rantimusqaku Coreamantachu ah Ucrania. Ucraniapis fabricanku kay hatun avionkunata. A pesar guerrapi kachkan igual las fábricas, empresas sigue hina riki purichka wawqillaykuna pallaykuna aunque bombapa hawanpipas. Entonces kay fábrica de Ucrania, o mejor dicho, kay empresas ucranianos ninrikaw, kay empresa kay Peruman rantikamuq empresaqa es falso. No tiene permiso ni para fabricar un tornillo nin wawqillaykuna mamallay mama. Chay empresamansi qullqita pagaykunku ¿cuánto? 63 millones, casi 64 millones de dólares nisqanta chay hatun avión presidencial rantinankupaq chay hatun avión Antonov para Policía Nacional Perú. Avión que no existe, estafarachikunku. Ñuqamantaqa manachusmi estafachu wawqillaykuna, sino una compra falsa. Aw, kay qullqitaqa laqla aviontas rantiyta munasqaku nichkanku, investigaqkuna, analizaqkuna. Laqla avionta riki imaynam porque igualito porque pues, aw. Laqla avión, mana valeq avión, seguramente 1 millón, 2 millones o 10 millones. Basta que funcione nomás el avioncito, laqla laqla, imaynam kay laqla carrokuna chayna. Chaynatas rantiytaqa munasqaku. Pero imapaqtaq laqla avionta rantinqaku suwakunankupaq. Ya, wawqillaykuna, pallaykuna. Porque sichum 10 milta gastarunqaku chay laqla avionpi hinaspa haykataq puchurunqa 54 millones. Chay 54 millones taqa ya para ti 10 mil, para ti 5 mil, para ti mil, para allá está todo nos beneficiamos. Empresario vamos, ya empresario, pues ahí está, toma tu otros 5 milcito más, ya 15 mil taña apachakuy. Ya, wakiqtaqa kaypi nos repartimos. Boluarte, ahí está, Boluarte kayta firmar, wawqillaykuna. Ministro, ahí está, para el ministro también su partecita, par de milloncitos, anchay, ya pasakurqa wawqillaykuna, pallaykuna, chiqata poner estafachikurqakuchu. Ah, qullqi suwakunankupaya kayta rurarqaku, laqla avión rantiruspaqa funcionaykuman karqa riki iskay kimsa killa, avionqa chaylla perderunman karqa. Y ya, ¿a quién le echamos la culpa? Al gobierno. Pasa gobierno mi ranteros, pero kaqay wawqillaykuna pallaykuna kay denunciaqa ñam kaymantaqa rimanchikña qayna watamantaraq. Pero igual hinallam purichkanku riki kay rantiypi porque mana riki chay qullqita perderuyta munachkankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari kay programa wawqichallay panchallay chaynallataq kay Jeri mamallay mama kay Jeri kay violinista Jeri imaynam Pedro Castillo rurarqa aw manachu payman denunciarqaku chay casa Zarratea Zarratea wasipin chay amiguchanpa wasinpim riki aw rispan huñunakurqa empresariokuna maqtacha prensa mikurqa ahí está Jeri igualito wawqillaykuna pallaykuna. Pero a lo contrario de Castillo Jeri risqa mana kunan waqay qhawachkanchik kaychata cambiaykusunchik kay Huancavelicanunchikta, ahí está. Qiri kaypi pantallapi qhawachkanchik sumaq ternoyuq, corbatayuq, sumaq ñachqasqa, aw. Ñiñuy, ñiñuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay waqtachanpi rikuchkanchik fotota, wak fotopi richkan kay mameluco ninchik rikaw, mameluco o chay casaca kay nachayuq rikaw, chukuchayuq casaca manachu? Chaywan suma sumaqta churarukuspan, pakarukuspan wawqillaykuna pallaykuna mana riqsinankupaq a veces cámara seguridadkuna kachkan rikaw, chay cámara seguridadmanpas mana qhawaspan kurkukuykuspan risqa suwa hina kay empresario chinowan parlakunanpaq. Ah, ahí está, chayta musyarunku. Ah, hinaspa kaymanta allinta mikuykuchkanku. Haykapim karqa kay? Kay pasakurqa kay 26 de diciembre 2025 pi qayna wata, chay wata tukuykuypi a las 10:18 de la noche. Exactamente, chay fechantapas churachwachkan, chaw. Chaypiqa ñami presidenteña karqa, rikaw. 26 de diciembre a las 10 de la noche 2025, chaypi kay wiraqucha rikaw. Kay sumaqta sukupakuykuspan pakan pakan llarisqa empresariowan parlakuq kay Avenida San Luis de San Borja. Ah, capuchayuqraq, capucha ninku, uyachuku ninchu, pero mana chay uyachuku, uyachuku, chay uyachukuqa ñawichalla qawachakuqtaqmi kaw. Capucha kay churakuykun umaykiman hinaspa kurkuraykutiyqa sasa riqsikuy rikaw. Chaywan churakuykusparaqyá. Ah, chay empresario kasqa Xiao Yang, ah, empresario chino, paywan parlakuq risqa, wawqillakuna paykuna. Xiao Yang, mamallay chinotaqa rimarunchikpas, ah, paysi riki empresa Tecno Cerámico Shack, chayna sutiyuq empresario rikaw, chayna sutiyuq empresapi llamkan empresario. Ah, chay empresapa dueño riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynallataq riki kay empresa llamkarqaña achka proyectokunapi kay Perúpi wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Mana primera vezchu wawqillaykuna pallaykuna kay empresa llamkan gobiernowan. Mama Boluarte presidenta kaptin ña llamkasqaña. Hermanon chaqay waw este turichan mama Boluartepa turichan chay Nicanor Boluarte. Ampaypa amiguchansi kay empresario wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kay Nicanor Boluartepa amiguchansi. Entonces, como amiguchan hinaptin riki panichan presidenta kaptin, Qusqaku kaqaya Hidroeléctrica América SA concesionaria del proyecto Pachachaca 2 Apurímac. Chaynataq América Capón SAC y Construcciones Capón SAC. Según periodistakunapa nisqanman hina wawqillaykuna paykunawan huñunakusqaku son amiguito de Nicanor Boluarte. ¿Ah? Ah, y mana chayllachu, sino qhipatapas risqataq kaqay kay 9 de enero, ah, kay enero killapipas risqataq, o sea, achka kutita kutinyasqa kay wasita kay kay tayta Jeri wawqillaykuna pallaykuna. Ah, entonces, ahí está. Ah, claro y claro. Kaymanta imanintaq kikin Jeri. Primero asikun riki, asikun periodistakuna chapu tapuptin tukuyta niptinku asikun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, di, así, pues, primero mana, mana, yanqam chayqa, acaso ñuqa Pedro Castillochu kani chay zarrateakunapa huñunakunaypaq nisparaq rimakacharqa riki. Siempre Pedro Castilloman tumpanku wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaywan librakunankupaq, acaso yo soy profesor? No soy profesor nisparaq. Ah, pero ña riki Comisión de Ética del Congreso qayaykunku ña riki, imaynanpim chay empresario chinowan parlanakurqanki. Y además Nicanor Boluartepa amiguchankuna chay empresariokuna nispa rikaw. Ah, y ña Congreso riki tumpata ima niswantaq tumpa pawakachasqa kachkanku wawqillaykuna, pero mana congresokuna Boluartepa kastan kasqanraykuchu, porque Boluarte yachanchikña, Boluartepas kay congresopa runanmiki. Sino kaypiqa imam kachkan problema wawqillaykuna pallaykuna es Estados Unidos. Estados Unidospa enemigonmiki China chaqay kachkanku paykuna chay guerra tecnológica, guerra económica y guerra kay huknin guerra kay este llapa productos, ¿ah? Chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay guerra de aranceles kakurqa, guerra de aranceles chaykuna pues eso kunanqa manaña guerraqa riki kay balawan puntata hinañachu riki balawan atakana runa soldadokuna entrenaykuspa riki guerra pam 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 bala cuchillo wanchunakuy kay pampa de quinoapi hinaraq manam kunanqa chaynañachu. O chay terrukukuna tiempo riki enfrentamiento riki balawan kay hatikachakuq urqun qasan hatikachanakusparaq mana chaynachu kunanqa. Kunan guerrakunapas modernizakaramun chaykunapim sutin guerra fría ninku riki. Guerra de la información, guerra hasta kay información pues otro guerra porque utilizasqaya wawqillaykuna kaykunapas con un fin. Entonces nichkarqanchik kay Estados Unidos es enemigo de China y China es enemigo de Estados Unidos porque paykuna kachkanku chaqay Huaweiwanmi qallaykurqaku guerra del Huawei. Con chaymanta guerra de aranceles chaymantaqa empresarios chinokunata riki chay Temu nisqankunata qhariyaramunku Estados Unidosmanta Estados Unidos no, no pasa nada, ahí tenemos chancay kunan kay Perúpi kakuchkan llapa productos chinos barato. Barato, hay que beneficiarse, ¿no? Su wawqillaykuna. Entonces, Estados Unidos ya piñasqa kachkan manaya riki congresochu. Y Estados Unidos chay runankuna riki nimuchka, oye, ¿qué ha pasado? Embajada de Estados Unidos, Perú, riki, y chayñata Estados Unidos chay runakuna, empresariokuna, oye, ¿qué ha pasado? Si Estados Unidos incluso umallichkantaq kay chankayta kitaychik chay chinokunamanta hinas entregaykuwaychik nichkantaq wawqillaykuna. Chaqay Estados Unidos amaña Venezuelamanta chay petroleonta apakunanpaq chaqaya presidententapas secuestraronku. Entonces paykuna tuqpimuchkan riki congresistakunata, ¿qué ha pasado con ese patita? A ver, imaynam chay empresario chinowanqa pakan pakanllaqa parlakunqa. Y pues algo grave paykunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Kaymanta kikin Jeri imanintaq ari parlaqa riranima manaña pakayta atispa nirqa ari riranim ninña. Pero nin ari kanqamiki chay reunión, reunión Perú China aniversarium kachkan chaypaqmi citanachakuykurqaniku parlachaykurqaniku chaypi reunionpi chayqa festejanaykupaq nispa va a haber una celebracioncita ya. Chay chaypaqmi manam yanqachu manam chay negociaqchu sino chay aniversario ka chaypi chaypi tanteanakuykuraniku chay aniversario festejananchik chayllapaqmi nispa, pero en realidad mana chaymanchu seguramente que empresariowan riki parlakamurqaku, empresario nirqa, ahí toma tu propinita, par de milloncitos y dame par de obritas, ¿ah? Una con otra. Chay parlakuya riraqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay presidentekuna manaya ninqachu chiqaptapuni ari negociaqmi rirqani tantos milloncitotam quwarqa manaya ninqachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay parte tukuspam samasunchik kunan ya. Hora hayparamunña riki, pero ya vamos a terminar ya. ¿No? Entonces chayna pasakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay ¿crees que estos Estados Unidos, empresarios americanos contento kachkanku? No, pues, si Boluartetapas hurquruchkanku pakan pakanlla chay APEC chaykunapi chinokunawan parlakusqanmantataq. Estás paseando por ambos lados nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces creo que parece que le van a sacar a Jeri del palacio wawqillaykuna pallaykuna porque ña chaqaya congresistakuna presentaykunña a noción de vacancia contra José Jeri. ¿Ah? Chaymanta Rospigliosi, Rospigliosi riki burlakun, ya le gustará pechifa chaychik rirqa riki chinowan parlaq nispa burlakun, pero yachanchik Rospigliosi sichum Jerita hurqurunqaku hinaptinqa paypas lluqsinqamiki. Hinaptin payqa riki yanqa mana kasukachachkanchu porque mana chay cargonta riki kunan atiyninta perdiyta munachkanchu. Anchaymi wawqillaykuna paykuna ña presentarunkuña está moción de vacancia chay qispirunqachu imaynaya rikaw qispirunqa bueno manaraqpas watanpichiki ripuchakunqa riki kay Jeri Palaciomanta riki wawqillaykuna paykuna aw manaraq manaraq watanpi riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykamalla riki karqa, ya son ya 9:17 de la noche, demorachaykunchik porque ari kay tukuchaykuyta munarqanchik llapanta riki ama puchurunanpaq. Bueno, igual ña tukuykunchikña mas rimay kaymanta kaq hinatinqa rimachkasunchik riki paqarin minchakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ripukullani pasakullani mamalla imama manañataq ripukuyta munanchu kay maquinanchik. A ver, vamos a forzar un ratito. Mallay mama imach pasaron su maquinanchikta. Qilla hapirun ripuchakunanchikpaq. A ver. Ahora sí, ya nos vamos. Tukuykuña, Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.